Nemoj da te gleda, onda mu kažeš, viš poruku, nemoj doći, ja nisam ovdje. Što si prebacio, buraz? Si retardiran, ti su kupička, najveća čala. Aj, nemoj, bre! Jebenu pičketina. Buraz, lik je boli. Ti uopšte, brate, kao mazver, brate. Squad, turn that shit up, man. Sigurno, ja rođeno. Znaš koliko sam ga puta pitao? Jel sigurno to? Razi, narko, uvijek tu su gradijansi. Mnogo dobri u svetu zelenih nijansi. Pitaš tebe zašto treba jarka da se plašiš. Ja reći ću ti zašto mu da veći su od vaših. Previše je da mi platiš i da paziš ko da gađaš i da gledaš ko te prati. Otkucavaju tu sati, trebaju ti preparati. Kada sve pred sobom mati, gardu ne smiješ odrukati. Drukarite sve poklati. Ako odbute si mati, garda te će zalevati. Seoski i prevaranti, garda lako obrlati. Odrađuju se sati, šuki samo gomilati. Dobar ključ zavitlati, manje ćemo dobijati. Dobri advokati, garda spremna je da plati. Drukarice će da pati, kako nikad neće stati. Lečiš, moram ti da vraćaš, da li možeš to da shvatiš. Da i jako si stati, vutru morat će da plati. Klinci degenerici, glumi kriminalci. Na djela voze šišaju i mrze policajci. Misle da su tvrdi, ali su urkosi u stvari. Došli smo da kažemo kako stoje stvari. Došli smo za selo, da pokažemo bagri. Da može da se jebe i kad nisi na Viagri. Da umjesto upotrebe treba da se radi. Ali zašto da vam pričam kad ste masa kopila? Kakav? Znaš ti kako će? Ja neću raditi buraz. Ja ću otići kuć peške buraz. Od Biga buraz do Temerina buraz otići peške.